Muy buenos días, mi nombre es Ana Gabriela Vallejo Zapaza, soy estudiante de la Escuela Nacional de Salud, dependientes del Ministerio de Salud y Deportes. Estoy cursando el módulo de Educación, Comunicación para las estrategias de la promoción de la salud. Soy del paralelo G, turno mañana, proceso 2023-2025-2. El tema del cual hoy les voy a hablar es sobre la tos. ¿Qué es la tos como tal? La tos es una reacción de nuestro cuerpo cuando algo irrita nuestra garganta. También es un reflejo de nuestro sistema respiratorio para limpiar nuestras vías aéreas. ¿Qué tipos de tos conocemos? La tos seca es la que no produce flema y es común al inicio de una infección. La tos crónica persiste ante un tiempo alargado, por decir unas 8 semanas o 6 semanas. La tos asmática o nocturna, que está asociada con el asma, y eso hace que no podamos respirar cuando estamos tosiendo. La tos psicogénica o nerviosa, que está relacionada con los factores emocionales o psicológicos. Tenemos la tos productiva, es la que produce flema, también es ocasionada por una infección respiratoria. Tenemos la tos convulsiva o tos ferina, que son episodios violentos seguidos de una aspiración profunda y ruidosa. Hay muchas enfermedades que tienen como síntoma la tos. Desde un resfriado común podemos tener también lo que es una bronquitis, una neumonía, asma, hasta enfermedades pulmonares que pueden ocasionarnos dificultades en nuestra vida. Como recomendaciones tenemos siempre el uso de barbijo cuando uno tenga síntomas de resfrío, de una infección respiratoria. También tenemos lo que es el lavado de manos para evitar algún tipo de infección. Y como última recomendación tendría asistir siempre al centro de salud más cercano para poder evaluar por qué razón estamos teniendo cualquier tipo de tos que nos pueda afectar a largo plazo. Entonces, siempre nuestra recomendación como estudiantes de la carrera de enfermería es siempre asistir al médico para descartar cualquier tipo de enfermedades. Con esto concluyo mi exposición. Muchas gracias por su atención y nos vemos en la siguiente.